So, tini ang rwchapna swkang nono kisa kothoma sai kheno, bo kubui kothoma, ani naisalangmani kok. Ani naisalangmani kok 1946, yes, 47 o, jephru Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Children Park o bini projarokno ringwi saka, "Ang no rajonno kalni paithak bubagra wngnai. Norok kami kotor kotor khe tanglaidi, buthup buthup khe tonglaidi. Ayang narni tokma kosomni bwsarok phai tongo. Chwng kha siliya. Chwng tini 70 bosor o kosto no manai tongo." Yes. Hai phano kaisa kok salangkha. Ani bwsa, ani busuk. Jephru ni nogo phaiano yapha phehelwi bono yak bukcha ta rohordi. Bubagra, yes, my grandma said, jephru bubagra comes, please do not let him empty-handed. A kokno tini sanai, aboni bagwi 70 bosor chwng tini kosto mamani yagulo bubagra soyom kwthang phai sok paikha. Chini kwpal bwswk kaham, buini dophani bubagra kwrwi, chini bubagra tongo.